Tua hi nute duty bol ho khan kihoupi ding, lamkai ho kihoupi teitei chu khan kihoupi ding. Koitelui area nute duty pu ho na. Tuni phat na hi khan kihoupi ding hin, ipi le gunchu tah in abul a pat a atop chan in vetpi ding kitin ve. Tu hin nute duty bol a lang chu kache phei got u hin, chuteng le kihoupi thei thei jong chu khan kihoupi ding, ipi jeh a duty pu ham ti ho chu na. Ina kihoupi pi ding, ipi le amun lhun teng le ol in kimuto taute. Anal mo na. Chi nute duty ho ahi tauvin na. Tuni nute duty pu ho. Ahung hung phat le. Nute duty pu ho ahiuvin amaho hi. Tua hi lamkai nu kahol lai ta hin na, lamkai nu hi. Hoiya um ding ham. Nin. Na khoi, na khoi, na khoi. Tu tu sei hi. Tua ka pai le chu i khat hi chu, tua view pa na i khat, ka i khat ding, edit bol ding. Tua hi nute ho lah a kon hita na, nute ho lah a kon in secretary nu, Nu Nengboi, ama in kihoulim khompi diu hin tin. Tuni kan doh nom chu ahile, lai na duty u hi iti a kona na kipat uva, duty na pu pan ham chu jong chu nei ga seipeh thei leu chun. Duty kipoh patna hi tarik 26 jan, pung 11 na, pung 10 ma kipat ahin. Chea kona chu sun nilhum jan khovah a duty hi kipoh hi, khosung nute ho hin. Kipa um in na. Ahile tua hi na duty u hi jingkah langa pung ijat ma na kipat uva, nilhah lang pung ijat na na kipat uva, iti phat na na hai jiu ham ti jong chu chomlam kim tah in nin seipeh kit vo. Jingkah lam hi pung 7 a ka kipan un, nilhah lam pung 6 chan ahin, jan a ho hi jan pung 7 la ka kipat kit uva, jingkah lam pung 6 chan ma ahi. Chuban le, tua timing hi ga kidong kit leu hen na. Jingkah lang ho hin apoh teng le pung kah ijat chan a na kilhah jiuva, chuban le jan langa tu ho hin, khovah kei a apoh ham ahilou le, apung kah a na kilhah kit u ham jong chu nin seipeh kit leu chun na. Apoh poh hin, sun a poh hon jong, sun nilhum a apoh u, jan a poh hon jong, jan khovah a apoh u ahi. Oh. Kipa um e, amaho hin jan khovah kei kei a apoh hiuvin na duty. Tabang a hi pontho tah a nute ho pang hiuvin. Chuban le tua hi kan doh nom kit chu ahile. Tua nahon lai jan khang tin le mihem hi kidang cha ahilou le, kigilkel ji hin na. Chu refreshment a hi khosunga pat a hung kiphal doh um am ahilou le, youth ten na pe um am ahilou le, authority lang hon nan pe um jong chu nin seipeh thei leu chun na. Amasapen ni chun na, VA lama konin gutna hi eipeuvin, chule jingkah in khotol haosapin ahah khovah jouse chu cha le puri einehsah un, ajou le ajing nilhah in Pa Lenlal a konin theitui eipe kit uvin, ajou le akit jan in Pa Janglet te nupan theitui eipeuvin, ajou le Youth Club hon jong theitui eipeuve. Kipa um in na. Mi tom ngai hi anom sau sau thouvin kipa um in. Tua hi nute hi, lai hi kavet na le, atamjo hi na lhin u hi di tan na. Chuchu ahile tua hi, nangho hin, khovah kei a na poh diu hin tan, khovah tin le umdan tua hi, nangho nan khel diu hung um kit diham ahilou le, itobang a chelha kit diham jong chu. Kikhel to chet chet hin na, aphat chet chet na hi, jingkah a hi pung 6 chet le, akhel ding hung uva, cha chu kikhel hin, jan jong le pung 6 chet le akhel ding hung a kikhel to hi. Chuban le tua hin a last di pen thu, kadoh di pen chu le. Tu chunga NIA ten eiho hi, Meitei te hi banga, amaho Arambai Tenggol um in, chuban le Robin Mangan ho loi bot NIA te, alo ji helou va, eiho chunga, akhanse pau, eiho chunga eimat jing pau hi chi le hi, numei hi jong le chun na lunggel, neo khat nin seipeh thei, eiho hi ipi dinga, hitobang a hi NIA ten eimat jing thei uva, igalmite mat thei lou ham ti, jong chun na lunggel neo khat nin seipeh thei diu ham na chaina di pen a. Iti sei dam, nam kingailu lou te, nam kitoh lou te hi jeh uva na. Tua hi achaina pen a thu kadoh nom chu hi ahile. NIA ten eiho chunga bou hi law and order inei bou abang uvin na. Meitei te chunga hin imacha hi abol kha hih uvin, NIA ten jong Arambai Tenggol ho lamkai pa bou tuchan a hin lo ji helou, ahinla eiho chunga hitabanga NIA ten phat jingse le eimat doh jing u eibol hi, chi hi, ipi jeh a tabanga hi eibol thei u hidem chi nang chomlam kei na nangma lunggel nangma ngaidan nan sei thei ding ham? Chi hi ga ngaidan a chu Meitei te ima alo thei louna jeh u hi amaho hi kipumkhat athem uvin na. Eiho te hi ikipumkhat lou leu, ikilungkhat lou jeh uva, tia hi ichung uva khanseu hinte tin kagel e. Kipa um e na, tua chun hetsoh kei diu hin tan hi jong hi na. Pangkhom thei lou hen, kipumkhat thei lou hen, ipi dinga Meitei NIA ten tabanga eibol jing diu ham na. Min ipankhom lou dan ihet phat uva, isung thu ihet phat uva, amaho tabang hi kibol jongle, achung thu sei ding ahilou le, ahuh diu um pon ti tia NIA ten jong het jeh a tabanga eiho chunga chun tua panin eiho jong kithukhat u tiuvin, pangkhom u tiuvin, ibol lam jouse kitoh ten bol leu hen, chuteng le, tua SA kiti, UT kiti ho chu musa ahin na. Chu hi kithutuh lai, kithutuh lou lai, siva chu imu lou ding mong hin ipi le tunia panin kithutuh dan, pankhom dan hetaute ti chu kanam mipi te koma kahin sei e. Ahijongle tuni ka video semdoh thei chu chan chu tan tin, nute chunga kipa thu kahung sei e. Ahijongle tunia nam nom seh tauvin le. Tua hi khosunga dinga pate la jong pa tom ngai mama hin tua chu nupi ho thusei jong chu nan hetsoh kei ding hitan na. Ipa hin pan nalah dan ho hi. Ama hin nupi ho hi refreshment jingkah nilhah a hi ama hin bol thei kham kham a hita hi abol ji hin mi kipe jou tah hi in kiban le ama kona thudohna neo neo jong hin nei nei diu hin tin. Tua hi amasapen a pa hi kadoh nom hi, namin le naumna hin min hesa jong le na. Tua chu introduce dan in ga kinei ta ding tin namin le naumna hi nin seipeh thei leu chun na. Kamin hi Lenlenlal Singson ahin, kaumna hi Molenphai khopi ahi e. Kiban le tu le tu a hi ipi nabol ham, chong chu nei ga seipeh kit leu chun na. Tu le tu a hi kabol katoh hi athupi pon. District Council a headmaster kahin, pension lai hin, chuchu government natoh toh koma in na ho, hun bol ho, insung suhteng ho hi katoh thupi pen hi e. Kipa umin. Tua hi pa hi kadoh nom pen chu ahile, ama hin khosunga dinga hung hi class 10, class 12 pass ho hi ama hin thil amanpi ji hin na, chi iti kuma pana nahin manpi a, chuban le iti nung kipat ham chong chu themkhat na journey deu dan chu na. Chong chu nin ga seipeh thei leu chun. Chapang ho hi, chapang lekha sim ho hi, chatate lekha sim ho hi kan simsah genthei um behseh in. Eibon, oya kia lo kinei a jong genthei kihahsa kisa. Nu thi kum hi 2003 kum a ti hin, kum get kan man jou kum 2011 kum a pat a chu. Insung mite toh kan man man chu, 12 a pat a chu chapang ho toh kimang khom inte. Every November 10 phat le chapang sim lai ho 12, 10 pass a pat kan pat a. Tahi, matric khat hin pass it sa jong hi nu le pa le sum le pai lo lo ding a ha ha a sign. Che be kipa hen lan tia ka, kan bol pat le tuni san kichia. Matric pass, 12 pass, le MA, BA pass hoi tai ga chi jom pe na lai u hin. Simlai chapang ho jong chi ai bol kha jong kitil kho in, abang khat chun palal na thil bol la ka pan kha lo in a, apang jou lo a, pol 10 pass lo ho jong apan nom thu sen. A pass san jong ka pan kha lo di ka kisa dan. Tua pass ho i lop lai la, i lop kha lo lai ho jong chun a nga le lu he ti hi kan phon lo ba he. Pa min na, pa hin chapang ho hi alungset in, chuban le chapang ho hi ama hin akipana diu, chuban le lekha langa hi ama ho kalsang se thei diu a, tabang a hi ama program ho ahin gu dia. Chia, Molenphai dang bang talou hin na. Nidang a sanga lekha sim hung tam ta, chuban le matric pi hung tam. Chi ho i gel a le, pa thil bol a kona ho, chate ho hung kitil kho uvin, cha kona ama lekha lang hung ha bol uvin na. Ama jal a hi, i chan ham khat hi, chate ho apha kipa umin, tuhin ka doh nom kit chu ahile. Tu chung i boi, kiboina hi na. I boi a pat na hi, ale tua hi class 10, 12 ho hi, chu hi, i kibol, tu chunga hi nabol ta am nabol lou ham chong chu. Kipa e, boi jeh in jong, matric hoi pass hoi government in jong, exam, covid lai exam lou ho jong an pass sa un na. Chong chu ibol peh un. Meitei toh iboi sung jong chun akitang deh pon, a ong kah la ibol un. 2014 kichai in 2015 a hi tu ahung lhung ding November 10 nu thi nikho le bol dinga kinga jing ahi nalai e. Abe, chuban le kaga don nom chu. Tu chung hi iboinau hi ne, ihet soh kei ding hi ven. Chulai hin, ale, mi tampi in, Molemphai hi ga kidin ni danga min ahet dan ho jong na. Min man thei lou deu dan a ana he ven hinla tua hi, tabang chu hi pon tu, tulai dinga hin ga kiti le. Khang hung kikhangtou tan, nidanga chu hile, khosunga hi henge, thil phalou um hin chong he, nangin pan nana lah dan ho, ana kihe na. Che pan nana lah dan ho chu neo khat nin seipeh thei diu ham. Henge kipa um e, i khosung hi aselang keusa akithan jeh a chu, kei jong thei top sa ning khat langa chu, news media te kakou a, kin khat um jong le, bol ding um jong le media chu reply kibol a, i thilpha bol ho hi mo man ding kinom hi ana. Tua jong hi Meitei gal a pat a taokhomna hi tuni chan kitang lou lai, keiho group hi 2023 May tarik 5 taokhom tuni chan kache uvin. Chuteng le kum ni kaman nau ni May 5 a chu, 25 May 5 a chu kamang uvin na. Chule Koite lui lah dunga, Leisang lui lah dunga nen hung kipai ho chu media te kikou kisutheng a, apai ma chu eiho kho kim kho jet ma kikit na. Ta khosung a selang keuse a chu, iti le che silai chu media mangcha kisupha i thilpha bol ho hi. Ei le ei kiphat man hilou na, thilpha bol chu mi jong he hen lang. Ei vet ton ta chu, thilpha i bol a pat kho kim kho jet tamtah in ei copy ta theng ta sei ding a chu. Molenphai te ho hi abol masa loi hi ve ti. Kho kim kho jet bol ho chu. Eiho hi amasa loi ve ti kan phun loi hi o. Chuban le. Tua hi ahung khangthah ding chapang ho hi na. Itobang lang sanga hin bol le amaho hung mi deu thei ding ham, itobang lang sanga bol le hung khangtou thei ding ham chong chu. Neo khat nang, headmaster khat jong hin na, oja khat jong hin, hia chu nang chapang ho itobang tilkhou nom am, chu chu neo khat hin seipeh uva. Chapang hi lekha sim hi class 10, 12, BA khel khel kana tin ken kachate BA, abon MA chai soh kei hin. 12 an chai a, matric an chai jong le, diploma, diplomacy line na na, diplomat ipi jil thei ham, mechanics lam che ding ham, gari sem ding ham, thil langa hi hapi a, private langa hi hapi langa, business langa hi jong hapi a i kipan lou le. Government service ding bep tia lekha i sim le, tamtah i fail un. Toh thei lou kinei na. Tua hi pol 10, 12 chai le, sepai pan ding ha, company a toh ding ha, ahilou le mobile phone sem ding ha, tia toh ding tama tamin. Eima khut thim thil hong hapi jil a. I kitoh del lou le. Government service mu ding a ti hi kana tup jil chu tuni chan kei jong katoh a fail in na. Ka 12, matric 12 i chai a, BA i chai le, ipi toh dem, company a i toh thei ding ham, khut thim thil i toh dem, workshop i toh dem ti ho hi. Eima hon, i chepi lou le. Line khat beh use, service keu use, koiman service amu soh lou ti a chun, chilang lunggel jong hi kanei na. Vetsahna dinga chu dukan kabol ta chu kei hin. Dukan hi lakhs, 20 lakhs value, 10 lakh value hile. Chate khat kathi jong le, chate kapeh son thei chu, government service kipeh son thei lou chu. Na, tia chu, che business line hapi bol ding ti, i thepnau mangcha, ti kan tilkhou na hi o. Kipa um in na, tuhin a last na di pen in thu khat hin dong kit ing katin, ti pen chu hi a le, tu chung, galboi lai hin na, galboi lai hi ga, neo khat hi, kong kihoulim hon din tin, a last na ding ong hi in, tu chung i gal hi nang ngaidan a hin, ipi jeh pen a hi eiho hi, i kithukop thei lou u ham na. Chuban le, lamkai hi ipi dinga i sot thei lou u ham chong chu. Na, neo neo hi, um in cho chu nin seipeh thei ding u ham na, last dinga chu. Henge, kanom e. I gal jong hi, i gal jong hi, eiho nop thei hi pon na. Gal ipi dinga hung kipan e ti le, All Tribal Student Union hon, Tangkhul, Naga, Milong ti umlou, tribal mina, Meitei hon Scheduled Tribe an demand le, ija oppose abol na langa, Amahon kigong sese a lou a target nei a, cha Smith Centenary Gate hung hal u hin na. Keini jong chun kan um in ka phel in ka phel lel phat a chu. A che phei le kiboi a Meitei ho toh kina hung boi kha in. Che chung chun avang chun lamkai thu mang leu che ni jong chu. Kei hi KIC a Joint Secretary kahin ka thu mang lang in lang a che uvin lang Meitei toh, mi toh kina apha poi tia. Ka ha apia ka phon ka phoh le le hin na. Che lamkai hi neo hen lang sim mo le. Ka thu na ma in lang chet kijot len gal le kipan lou di thing ta sei ding a chu. Lamkai jat kilheng jong le lamkai thu kimang lou. Media in om nop i soi u, lamkai khat in ipi soi jong le, media khat in aum mun a soi le, cha thu hi, khat in apha soi le khut ko, na. Tui ting kiu ma, khut ke kiu ma so. Che a hi ho society hi khang thei lou na. Chu hi kimu dan hi na. Tia chun ki society hi hoi tah tah na ding uva, i ho society vang chu agamla nalai ti ka ga sei nom hi o. Kipa um e, cha, nana hetsoh kei ding u hitan, ipi jeh a tabang hi um ham ti ho chu, nana hetsoh kei ding u hitan, vel long vel sei da tau tin na. Nahon nang, ka kihouna hon poi nang chu nana hetsoh kei ding u hitan, kipa um in, pa long phat man tam ta, ama nang tuni, ama interview na hin pe jal un, kipa um in na. Ahi jong le, tunia, ama ipa ga interview thei chu chan chu hin tin, phat dang kit dan le, kihou thei um a le hung kit ding ham din na, chiten le hoi ten kihou kit u tivin, ipi jong le tunia dingin video chu chan chai kit, chai tau te.